Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kaisa information friends song. Je norok ano swngmani comment khlainai norokni SSC GD ni admit card, exam date buphuru ba accept da wngkha wngya status rok bahai khe nainai hinwi je samani. Friends song, norokni admit card hai khe exam date, nongni roll number rok bebakno rwkha, exam date buphuru wngnai, koitani simi wngnai, reporting koita, norokni application accept da wngkha wngya abo pura details babe ang norokno sai khna rwnai ba phunuknai. Hwnkhe friends song, norok o video no jotono no share khlai rwdi, aswkno ang nong thani request khaio. Hwnkhe phaidi ang norokno step by step nailainai. Chwng SSC ni website o chwng thangwi nai, je chini admit card chwng nainai, nainai di, norokno ang o link, direct link norokno video description o rwnai, hai khe comment box o bo ang pin khlai rwnai friends song, norok ah jaga thangkhe direct khlai khe ang khe no norok nuknai. Hwnkhe bahai khe nainai ang abo norokno sanai. Friends song, obo hwnkhe mobile bai bahai khe nainai obo ang sai khna rwnai norokno. Je chini yango norok nukha na, yango bo three line, yango bo three line tongo. O three line bwswkangni o jaga o norok click khlai di friends song. O jaga o click khai khe naidi phaiano. Iko oro phaikhe norok nukano. Oro je admit card hinwi je nukano o jaga o norok click khlai di friends song. Nainai di ang click khainai o jaga o. Omtwi khe phaikhe nainai di iko chini friends song. Chini o jaga wngkha tabuk je region, mane regional center ba regional office ni phainai. Hwnkhe friends song, chwng o jaga o nainani thang hwnkhe chini obo hai khe chwng direct mobile bai paiya, abo khe chwng yang saka o three dot tongo, o jaga o thangwi chwng mobile desktop site on khlainani friends song. Nainai di iko desktop site, o desktop site o chwng click khainai. O desktop site o click khai khe chini desktop site wng thang sinai, nainai di. Tabuk wngkha nainai sidi chini North Eastern region. Omtwi phainai je chini North Eastern region, chini Tripura to North Eastern region no chwng o North Eastern region o hwnmani click khainai. Omtwi khe phaikha hwnkhe nainai di friends song, chwng yang saka scroll khlai saka rohornai tola bwkhak nainai chwng. Naidi. Omo hai khe jodi pop up on wngwi phaikha khe chwng omono close hwnwi click khainai. Arpore chwng yang tola nainai, iko nainai di friends song. Je code latest no phaikha chini status and admit card for Constable GD CAPS NIA SSF Rifleman hwnmani ko. O jaga je click here aro chwng click khainai friends song, naidi. Click here aro chwng click khaikha khe bo twi khe phai naidi. Omtwi khe phainai friends song. Omtwi khe phainai nini registration ID number je nwng fill up khai phuru registration ba acknowledgement mani ah jaga registration number tongo, tai nini date of birth tongo tola o. Oro saka o je nini registration number hai khe date of birth type khlainai nwng o jaga click to know the status and admit card hwnmani o jaga nwng click khai di. Hai khe jodi nini registration number kwrwi hwnkha khe nwng nini roll number, roll number jodi maya hwnkhe tei kaisa o jaga tongo nini bumung tai nini date of birth bai type khlainai nwng o jaga o check khlainai mannai ba nini registration number adi check khlainai mannai. Hwnkhe ang oro tabuk bumung bai kaisa type khlai phunuknai nongno. Hwnkhe friends song, chwng o jaga o candidate name, candidate name tai date of birth togwi je chwng oro click hinwi khlaikha hwnkhe chini tang khe phainai nini tola o. Omtwi khe phainai je chini registration number, candidate roll number, bumung, chwla da bwrwi da, date of birth bwswk, arpore exam date, arpore oro sai khna rwnai nini admit card download ni bagwi registration use ma khlainai hinwi o jaga sai khna rwo. Chwng registration number chwng yango naiwi chwng type khlai thik khainai naidi. Hwnkhe friends song, tabuk ang o jaga o registration ID thasingo naiwi tai date of birth naiwi chwng tabuk o jaga o naisinai, o jaga click khlai nai naisinai, nai naidi. Tabuk khe nukjak phaikha naidi friends song, registration number haino hai, roll number, bumung, chwla da bwrwi da, arpore date of birth, exam date nai naidi. November ni, o November ni 22 tarikh o bini exam wngnai, bini reporting time bo 11ta AM o, exam date time wngnai 12:30 ni simi Agartala o exam city rijak, tei aro admit accepted hinwi friends song. O jaga accepted hwnmani jaga o onek borokni photo rok chaya ba signature rok chaya ba photo o date rijak ya abo hai rok phainai. Jodi abo hai rok tong khe norok ani YouTube channel ni about o thangwi communication address rijak tongo, Facebook ni je messenger khaijaknai o jaga thangwi norok ano messenger khai norokni report ba nokni problem tamo phat phat norok rohordi. 16 November ni swkang norok rohordi, norokni tamo problem tong omorok solve khlai manai jat. Hingke friends, ong norokni mobile number bul rok ba mobile number kwrwi kha, am hai rok wng tongkha, nongni bibinno jaga rogo bul wng tongkha, hingke norok abono correction khlai mano. Abono correction khlainani hingkha hingke norok jodi nango hingkha hingke norokni login ID o thangwi login khlaiwi application modification hinwi o jaga tongo, norok o jaga thangwi ma khlainai. Jodi obo norok nango hingkha hingke norokno ang sanai, norok ano comment khlai sadi friends o. Hingke no oro admit card ni bagwi friends song, bini oro admit card 18 November o esa bo admit card download khlai maya, iko tola o rwjak tongo. Hingke norok o jaga o bini 22 tarik exam wngnai, arpore 18 tarik ni simi bo admit card download khlai manai friends song. Hingke download o chwng bo center o khlainai, tobo khoro Agartala, Exam City Agartala o kwlai khe chwng sai mankha friends song. Hingke kaisa chwng computer based tei chwng exam ma rwnai. Hingke friends song, norok omo wngkha norokni naidi phat phat, ang o je naijaknai direct link norokno video description o rwnai. Hingke aswkno friends song, norok o video no share khlai rwdi, teisa jotono haino hai hambai.